أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Цул тӀаьхьа вай Джалалайн олуш долу тафсир дара, жимма юьхьиг йолийна цунна. Вай еш йолу такъдим муьлххо хутбангахь, муьлххочу къамелехь, муьлххочу дарсехь, вай олуш долу Далла хастам бар, шахӀадат далар, тӀаккха إن كل محدثة بدعة, вай далош долу хьадис, и услуб бидӀа яц, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, олуш хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша цхьаьна къамел дале, ша цхьаьна нахе вистхилале, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу гондахь хьадисаш ду даьхкина бух болуш, цо иштта еш хилла услуб. Далла хастам бар цо, салават, шахӀадат, вайна тӀаккха цуьнца вайн дахкархьама. Юха мутаӀеллиман само яа хуьлу иза. إن أصدق الحديث كتاب الله. Вайн хьалха дигар Къуръан ма дуй? أصدق الحديث. Дийцарехь уггар бакъдерг ду иза. Цул дехьа кхин хӀума доцуш оццул бакъдерг ду иза. ХӀунда долу дера АллахӀ Делан къамел. Нийсонех нийсо сийдолу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, нийсо ю иза. Цуьнан нийсо ю иза, яъни цуьнан суннат ду иза. وإن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. Шегара хӀуманаш нахе юкъа ца дахийтахь, дин камил ду, иза хӀорам шега-шегара, хӀорам шен-шен ойланашца дийца дезаш дин хиллехьара, дуьзна хир дацара дин. Амма хӀорам шега-шега дуза долийчи, тахана вайна нехан ихтилафаш го, ихтилаф дукха хилчи, нехан ницкъ оьшу, нах тобанашка бехало, хӀора тоба шен гергахь ерг чӀогӀа хеташ. نسأل الله العفو والعافية. Цул тӀаьхьа вай чудуьйли, дӀаяханчу урокехь вай сурат Фатихьа дара. Тахана вай чудуьллу АллахӀ пурбанца суратул Бакъара чу. رب يسر علينا ولا تعسر. ربنا زدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام جلال الدين السيوطي. Иштта дуй цу тӀехь шу жамаӀат? قال الإمام جلال الدين السيوطي аьлла хӀунда волавелла иза? Суютичо кху Къуръан тафсир хӀокху меттера дӀаволавелла, Бакъаратера. Вай хьалха дӀаяханчу урокехь дийцира Фатихьат, цуьнан шархь динарг мила вара? Джалалуддин ал-Махьалли вара, варий? Тахана хӀара Джалалуддин Суюти вуй хоуьйтуш хӀокхара волавелларг, вай эли, قال الإمام جلال الدين السيوطي رحمه الله. Цо эли: بسم الله الرحمن الرحيم, цуьнан такъдим ю хӀара. Джалалуддин Махьалличо ша тафсир язъеш такъдим йина яц цуьнан. Яъни хӀара кхочушдале, ша яздеш волуш велла иза, رحمه الله. Амма цул тӀаьхьа такмила йина волуш волу Суютис ша яздеш шен мукъаддама язйина. Яъни хӀокху жайни. الحمد لله حمدا موافيا. Цхьадолу мукъаддаматаш, иштта цхьадолу дешнаш, шу общий мутаӀеллимаш кхеташ долуш дерш, хӀоранна нохчийн матте цхьа дерш дохур дац. Цхьадерш дукха долу дош, шархье хьадохьуш, вай матте доккхур ду вай. ХӀокхахь цхьадерг, цунна хӀора ша-ша доккхуш оьшу аьлла ца хета суна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا موافيا. Дуьххьал. Дуьххьал хастам бу Далла. Яъни дуьххьал бохург ду, Дала мел делла долчу хӀуманна, لنعمه, цо делла долчу ниӀматан дуьхьал хастам бу Далла. مكافئا لمزيده, цо совдаккхаре терра шен ниӀмат. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وجنوده. هذا ما اشتدت إليه حاجة الراغبين في تكملة تفسير القرآن الكريم الذي ألفه الإمام المحقق جلال الدين محمد ابن أحمد المحلي الشافعي رحمه الله. ХӀокхахь кхо такъдим еш боху, хӀара ما اشتدت إليه حاجة الراغبين. Шега безам болчеран хьашт чӀагӀделларг бара хӀара, في تكملة تفسير القرآن الكريم. Къуръан, сийлахь долу Къуръан тафсир дузарехь. Яъни хӀун, муьлха тафсир ду иза? الذي ألفه مين؟ الإمام المحقق جلال الدين محلي. Цо долийнарг дара иза. Цуьнга хьашт бара, боху цо. Цо долийна долуш долу хӀума, и дузаре хьашт бара, цуьнга и хьашт долу дела ша долийнарг боху. Суютичо, Дала къинхетам бойла цунах. وتتميم ما فاته. Цунах дӀатилла долуш долу хӀума и дузарца. ДӀатилла долу хӀума хӀун боху цо? Цунах дӀа хӀун тилла? Яъни цо дина долуш долу тафсир чуьра дӀатилларг дац иза. Яъни цо дина долуш долу, Махьалличо дина долуш долу тафсир чуьра дӀатилларг кхо деш хиллехьара, цо дина долуш долу вукху шархьан тӀе деш хир дара. ХӀан-хӀа. ما فاته боху, яъни вала а велла цунна кхочушдаза диснарг ду иза. Яъни цо кхочушдаза, яздаза, цо дузаза дисна тафсирах ша хьалдузур дара боху. وهو иза, цунна фат хилларг хӀун ду, фавт хилларг, цунах дӀадаьлларг, вала а велла цунна кхочушдаза ца кхаьчнарг. وهو من أول سورة البقرة إلى آخر الإسراء. Исра сурат чаккхенга далчинца. بتتمة على نمطه. Кхочушдарца шен кепара. Яъни вукхо йина йолу кепа уллий дуьллуш дуй. من ذكر ما يفهم به كلام الله تعالى والاعتماد على أرجح الأقوال. Делан къамел цунах кхето дезаш долу хӀума хьадалош, أرجح الأقوال, яъни къавалаш дуккха ду, раджихь дерг уьш хьадало хьожуш, иштта дийр ду ша боху кхо тафсир. وإعراب ما يحتاج إليه, хьашт долчохь иъраб, массо а хӀуманна Къуръан иъраб деш вогӀуш ма вац и. Юха меттахь цхьана иъраб дохьу цо, цхьа ишкал хилчахь. Яъни дерриге Къуръанан иъраб луш хьа ма ца веаний, яъни дан ма ду тафсираш декъа иърабаш луш дуй. ТӀаккха нахьасниг ду, кхечу ду, дуккха а бу кху шен балагӀаца яздинарш бу. Декъа цӀена волцунах нахьву сарфца яздинарш ву, Ӏилмул иштикъакъ, Ӏилмул баянца яздина, Ӏилмул балагӀа ва хӀора шен охӀла волчунца, масалан, Къуртубис фикъханца яздаре терра, тӀаккха Ибн Касир, ТӀабарис асарца яздаре терра, хьадисаш санна, я Къуръан аятан аяташ, Адваул Баян Шанкъитичун санна, дуккха шен-шен манхӀаж ю цуьнан тафсир дарехь. Амма хӀокхо хӀун боху? Ша цуьнга хьашт долуш долу Делан къамел кхето доццо олуш, акъвалаш аржахь дерг хьадалош, раджихь дерг. Раджихь дерг ду, аржахь дерг ду. Аржахьул акъвалаш хьаоьцур ду ша боху цо. وإعراب ما يحتاج إليه, шега хьашт долчун цхьацца иъраб лур ду, وتنبيه على القراءات المختلفة المشهورة. ГӀараевлла йолуш йолу бас-басара къирааташ ю, юккъера къирааташ яла. على وجه لطيف وتعبير وجيز، وترك التطويل بذكر أقوال غير مرضية وأعاريب محلها كتب العربية. Къамел дукха дахдаррий, цхьа реза доцуш долу акъвалаш хьадалдаррий, уьш ша дитина боху, яъни бохург ду, وأعاريب محلها كتب العرب. Ӏарбо жайнаш шорта ду, шен махьал, яъни, иърабаш эзарг цига дӀагӀо боху цо. Эцу карор ду шуна. Ша иъраб яздан дайна дац ала гӀерта иза. والله أسأل النفع به في الدنيا وأحسن الجزاء عليه في العقبى بمنه وكرمه. Суратул Бакъара. Суратул Бакъара дора вай чу долуш дерг мадания дора. Мадинатехь доьссина дора сурат. Суратул Бакъара جميعها مدنية ду بلا خلاف. Цхьа хилаф яц цхьанне цу тӀехь. Дерриг Мадинатехь доьссина ду. Вай дӀаяханчу урокехь хьахий усулу тафсир. Тафсир шен усулаш ю, шен бакъонаш ю. Маккахь доьссинарг ду элира кхо, Мадинатехь доьссинарг ду, сафарехь доьссинарг ду, хьадарехь доьссинарг ду, Минахь доьссинарг ду, Ӏарафатехь доьссинарг ду. Иштта хӀоранна шайн цӀераш техкина цара, тӀаккха насих дерг ду, мансух дерг ду, тӀаккха ахькамаш дерг ду, доцург ду, хьукм дӀадаьккхина нас йиснарг ду, нас йолуш хьукм доцург ду, хьукм долуш нас йоцург ду, бес-бесар ду. Изанна вай хьакъ юьххьехь кхо хьадалий, Суютис, мудунийя ду хӀара. Яъни Мадинатехь доьссина ду хӀара. ХӀижрат динчул тӀаьхьа иза. Суратул Бакъара جميعها مدنية بلا خلاف. وعدد آيات мел ду цуьнан, وهي 206 أو 87 آية. 206 я 7. Аьлла далийна кхо, ست أو سبع, ихтилаф йолу де къирааташка. وثمانون آية, 287 я 6, иштта. ТӀаккха кхуьнан Бакъарата шен цӀераш ю. Суратул Бакъара олу кхунах, тӀаккха иштта Фустатул Къуръан олу кхунах. Иштта бес-бесара цӀераш ю кхунах. Абу Бакр ибнул Ӏараби, рахьимахуллахӀ, цо аьлла, хӀинца хӀокху юьххьехь хӀокхунна тӀе хьадалор иза, жимма таӀликъ ю еш. Абу Бакр ибнул Ӏарабис аьлла, Дала къинхетам бойла цунна: «سمعت بعض أشياخي يقول». Шен цхьаболу шайхаш олуш хезира шена. ХӀокху Бакъарат сурат чохь, في سورة البقرة 1000 أمر, 1000 омра ду Дала деш. Яъни, 1000 омра ду стагана дан Дала Бакъарат сурат чу дан. في سورة البقرة чохь иштта, و1000 نهي, 1000 нахью ду Къуръан, оцу Бакъарат чохь. Декъа цӀено цхьана сурат чохь. 1000 омра ду цу чохь. 1000 нахью ду цу чохь. و1000 حكم, 1000 хьукма ду, 1000 хьукма ду Бакъарат сурат чохь. و1000 خبر, 1000 хабар ду цу чохь. Суратул Бакъарат чохь. И аьлларг мила ву? Имам Абу Бакр ибнул Ӏараби ву, рахьимахуллахӀ. Абу Бакр ибнул Ӏараби, иза цхьа кӀеззиг хьахийчи, вайна цхьацца ихтилаф ца хилийта хьавалла ву вай, доцца цунах аьлла. Имам Абу Бакр ибнул Ӏараби мила ву? Малики мазхӀабехь волуш, цуьнан усулашкахь воккха Ӏелам стаг, имам ву иза. Ибнул Ӏарабис аьлла аьлча, цхьаволчун мотт мега, Ибн Ӏараби до суфи верг ма вац те вуьйцуш верг. Суфи ма ву Ибн Ӏараби. Дажал волуш, боьха. Хьулул юкъаяьккхинарг ву. Яъни, хьулула Дела массо а хӀуманна чохь ву, акхаройн чохь ву, къийга чохь ву, хьакхан чохь ву бохуш, и иддиӀа йинарг, суфи хилла волуш волу, царах цхьаъ ву иза, Ибн Ӏараби йолуш. Цхьа дажал. Цуьнца ца эва, Ибнул Ӏараби кхин вуй хаийта. Цхьаволчун Ибн Ӏараби аьлча, и ма вац, иза ма ву машхур массара вевзаш, шен боьхаллица. Иза Ибн Ӏараби ву вай вуьйцург, я Ибнул Ӏараби вац, Ибнул Ӏараби ву. Абу Бакр ибнул Ӏараби, рахьимахуллахӀ, малики мазхӀабехь волуш. Цундела мутаӀеллиман фаркъ хаа еза. Цхьана жайнашкахь дуккха хьавал ву Ибнул Ӏараби. Цхьаверг моьтту Ибн Ӏараби ву кхо вуьйцург. ХӀан-хӀа, Ибну Ӏараби. МаӀрифат доцуш вал ву жайнашкахь важа. Ибну Ӏараби. Ибнул Ӏараби, Абу Бакр ибнул Ӏараби, малики мазхӀабехь верг вай вуьйцуш, хӀинца вуьйцуш верг хьаваллачу хенахь, Ибнул Ӏараби хуьлу шуна. Ибнул Ӏараби ву, Ибн Ӏараби ву. Масала, Ибн Джавзис аьлла, олу масала. Дукхах болчарна моьтту мутаӀеллимаш. Цхьаъ ву иза Ибн Джавзи. Ибнул Джавзи ву, Ибн Джавзи ву. Фаркъ ю цигахь. Ибнул Джавзи, Ибн Къаййим Джавзиял дикка хьалха хилла ву. Дуккха хьалха хилла ву Ибнул Джавзи, Талбису Иблис язйина, шиъ а сунни волуш, кибарул Ӏуламааш бу уьш, рахьимахумуллахӀ. Дала къинхетам бойла царах. Иза жайнашкахь Ибн Джавзис аьлла аьлча, цхьаверг Ибн Джавзи цхьаъ ву моьттуш, яъни Ибн Таймия мутаӀеллим волуш волу Ибн Къаййим Джавзия ву. Иза Ибн Джавзи олий вал ву. Важа Ибнул Джавзи, Абул Фараж Ибнул Джавзи ву. Ибн Таймиял, Ибн Къаййим Джавзил цара дикка хьалха хилла ву иза. Талбису Иблис язйина волу. Шайхул ВаӀизин Ибнул Джавзи, Абул Фараж Ибнул Джавзи ву иза. Ибн Джавзи олу, шиннех олу цаьршимма. Цигахь фаркъ хӀун хуьлу жайнашкахь муха къастабо дукхачу хьолахь? И фаркъ хуучара Ибнул Джавзи аьлча, важа хьалхалерниг ву Талбис Иблис аьлла. Ибну Джавзия я Ибну Джавзи аьлла, маӀрифат лам доцуш веачи, важа шолгӀа, Ибну Таймия, Ахьмад Хьанбал мазхӀабехь волуш волу Ибну Къаййим ал-Джавзия ву иза, рахьимахумуллахӀ. И санна фаркъ ю кхузахь дукха йолу асмаашкахь, вайна хаа деза, шен жайнашкахь хьакхаьчча, Ибнул Ӏарабис аьлла аьлча, Ибну Ӏараби важий, иштта вуьйцуш ву, вуьшта вуьйцуш ву, ткъа дика ву вуьйцуш ву те иза, хӀа? Ибну Ӏараби, Ибну Ӏараби ву, Ибнул Ӏараби, хӀара малики верг, Абу Бакр ибнул Ӏараби имам ву, рахьимахуллахӀ. Цул тӀаьхьа, بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم. الله أعلم بمراده بذلك. Боху Суютичо. الله أعلم, АллахӀ дика хууш ву-кх, بمراده, оцу алиф, лам, мим бохуш долчух лууш дерг, بذلك, яъни оцу хӀуманах алиф, лам, мим далийна АллахӀ Дала. Цунах дерг дика хууш верг АллахӀ ву-кх. Аьлла, Ӏаддитинара, имам Суютичо, рахьимахуллахӀ. Иза мила вара, Джалалуддин Суютичо, рахьимахуллахӀ, Ӏилманчу наха аьлла, فسرها الإمام السيوطي رحمه الله. Оцу имам Суютичо «الله أعلم بمراده بذلك» аларца, оцу Суютичо далийнарг بأصح تفسير وأوجز تفسير. Яъни доцца олуш нийса дерг далийна цо цигахь. «الله أعلم بمراده», вайна ца хаьа хӀинцалц. ХӀинцалца вайна цхьанхьа меттехь деана дац, и хӀун ду бохуш, цуьнан маьӀна дуьйцуш. Яьхкина асарш, иштта ду аьлла, вуьшта ду аьлла, акъвалаш ма, тафсираш чохь, тафсираш дуьзна ду аца хьуруфул мукъаттаӀа. Хьуруфул мукъаттаӀа бохург ду хедийна хьуруфаш, яъни алиф, лам, мим, я каф, ха, я, Ӏайн, сод, я, син. Дуккха ду кхуьш. ДогӀу сураташ хьалха. Алиф, лам, мим, догӀу, догӀу. Каф, ха, я, Ӏайн, сод, я нун. ДогӀу. Дуккха ду кхуьш, дуй, сод олий догӀу. Иза хьуруфул мукъаттаӀа, цигахь кхуьнан тафсир деш, имам Суютичо, рахьимахуллахӀ, «الله أعلم بمراده بذلك». Далла дика хаьа цунах лууш дерг. ТӀаккха иӀраб вай цуьнан делча, алиф, лам, мим, في محل نصب дина мафӀул бихӀи ду иза, алиф, лам, мим, жумла йина цунах في محل نصب, мафӀул бихӀи, хьенан лерина долчу такъдирехь, اقرأ, اقرأ, алиф, лам, мим. ذلك أي هذا الكتاب. ХӀара жайна. الذي يقرأه محمد لا ريب لا شك فيه. Цуьнгахь цхьа а шеко яц. أنه, и хиларехь, и Къуръан, من عند الله, АллахӀан герга. ХӀинца, ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك اسم إشارة ю-кх. ذلك إشارة للبعيد أم للقريب؟ بعيد волчун ма ю. ذلك генарчун ду. هذا قريب волчун ду. Иза Къуръан чохь иштта хӀума далийна боху цхьаболчара. ذلك الكتاب, и догӀу жайна. ХӀара ма ду жайна доьшуш долу, Къуръан ма ду вай доьшуш. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Цуьнгахь шеко яц. ويستعمل هذا في الإشارة إلى القريب. هذا قريب лело, ذلك بعيد волчуьнгахь лело. Ткъа бахьана хӀун ду цигахь иштта дар? Цигахь Ӏарбойн лугӀатехь цара лелийна, яъни, قد يذكر ذلك في موضع هذا. هذا бохучун меттехь леладо цкъа ذلك. ذلك бохург هذا метте леладо. Шиъ билгӀакса лелош ду. Иштта, масала, хӀокхахь ذلك الكتاب, هذا الكتاب боху маьӀна ду. ХӀара жайна, вайна хьалха долу жайна. الذي يقرأه محمد صلى الله عليه وسلم. ذلك الكتاب. Яъни ишара цига генийнехь, далил хӀун ду цуьнан? Дала Къуръан чу кхечу меттехь ма аьлла: «وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم». وتلك حجة، أي هذه حجتنا. هذه حجتنا. تلك حجتنا. Иштта далийна Дала. Яъни, هذه ду цигахь лууш дерг. بمعنى هذه. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, далийна долу хьадис чуьра даккхало вайга иза, ذلك бохург هذا маьӀна лелийна, هذا бохург ذلك маьӀнан Ӏаксанца лелийна. Муха? Элчано, Ӏалайхиссалам, далийна хьадис ду иза: «عرض علي قوم من أمتي يركبون ثبج هذا البحر». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадис ду иза. Хьадис деха ду, цуьнгахь дахлур дац вай, яъни, цуьнан гина гӀан дара иза, самаъ яккхий цо, оха иза, тӀе а вуьйла аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалам: «عرض علي قوم من أمتي يركبون ثبج هذا البحر». Яъни, Делан некъахь гӀазот деш, цхьа муджахӀидаш гайтира шена Дала хӀурда кеманаш тӀе а хевшина, хӀурда тӀехь тӀом бан гӀур болуш аьлла. И ду цига хьадалийна, пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цунна тӀе а далий, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀинца гӀазоташ деш, хӀорда тӀе уьш бахана а боццуш, дикка хьалха аьлла ду иза. Шена гӀайнах Дала гайтина аьлла. Иза вайна езаш йолу шахӀид хӀун ю хӀинца хӀокху хьадисехь? «عرض علي قوم من أمتي يركبون ثبج هذا البحر». هذا البحر. Иза хӀурда йистехь хилла иза? Ца хилла, пайхамар цкъа а хилла вац хӀорда йистехь. ХӀурда йистехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, хилла ма вац, цуьнан хӀорда гина а бац иштта. Оцу хӀурда чуьра уггар бухахь долуш долу, тахана адам тӀаьхьа ца кхуьуш цо дийцинехь, оцу хӀурда уллехь хилла вац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Изан цо лафз муха далийна: «ثبج هذا البحر، أي ذلك البحر». ДӀо хӀорда бу иза. Изан цо вайна хоуьйту, хӀаза бохург залик метта леладой, залик хӀаза метта лелийний Ӏарбой лугӀат. Уггар говза верг къамелехь мила ву? Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Алиф, лам, мим аьлла хьадалийча хӀокхахь вай. Алиф, лам, мим, заликал китаб. Хьуруфул мукъаттаӀа, юха цу тӀе догӀу вай. Мушрикашна, кафиршна хаа ма хаарий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лугӀат хууш болчарна, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, элча вуй, Дала ваийтина. ХӀетте дуьхьал бевлла бара уьш. Изан цара алара, пайхамарна тӀе доцург ма кхоьллина цара. ХӀун аьлла цара? Шега ша шегара юкъадаьхна ду цо и хӀуманаш. Къуръан ша шегара юкъадоккхуш ву иза пайхамар, Ӏалайхиссалам. Изан алиф, лам, мим, хьуруфул мукъаттаӀа далийча, иӀжаз ю цуьнгахь. Изан а цо хоуьйту, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша шегара дуьйцуш вац иза, царна хаа ма хаьа, и умми вуй, еша язъян ца хууш вуй. Хоуьйту? Царна хаа ма хаьа, еша язъян хууш воций. Изан и шегара далош хилла, цул говза дало, хьакъ берш хӀорш ма бара, хӀунда ахӀлул лугӀа ма бара уьш. Амма уьш уггар хӀокху Къуръан чуьра доцу аят ца даделла цаьрга. Дала ца делла хӀинца а. 1000, 5000 шо герга ха дӀаяьлча, хӀинца а ца даделла цаьрга, мел чӀогӀа кӀорге Ӏарбо мотт хуучуьнга, хӀокху Къуръан аятах тера шегара аят. Цхьаьнгге иза еша язъян ца хуучунна мичара хиъна иза? Алиф, лам, мим. هم كانوا يعرفون أنه كان أميا، صلى الله عليه وسلم. لكن كان أميا لم يتعلم من البشر، بل علمه شديد القوى. ЧӀогӀа ницкъ болчо Ӏамийна, АллахӀ Дала шен Жабраил малик доуьйтуш Ӏамийна ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لم يتعلم من البشر. Адамашкара Ӏамийна вац иза. بل من الأعلى. АллахӀера Ӏамийна ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ذلك الكتاب, хӀинца вайна хии иза. هذا الكتاب الذي يقرأه محمد لا شك، لا ريب، أي لا شك, шеко яц цуьнгахь, فيه, оцу Къуръан чохь, أنه من عند الله, АллахӀера хиларехь шеко яц. ТӀаккха АллахӀера хиларехь шеко яц бохург, и хӀун ду хӀинца, иза ду вай хьакхетар дезаш. Шак, райб бохуш долу дош мутлакъан шаккангахь лелийна. Мутлакъан шак бохуш долу. Шеконга ваьлча. لا ريب فيه, цхьа а шеко яц цуьнгахь. Яъни, لا ريب ولا شك في أنه نزل من عند الله تبارك وتعالى, и Делера доьссина хиларехь цхьа а шеко яц, والعرب, пайхамар заманахь Ӏарбой, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха бара уьш? مع بلوغهم النهاية في الفصاحة, яъни шайн фусахьаш хиларехь, булагӀаш хиларехь, шайн говза матташ, шиӀранаш, хьа а вогӀий, цхьанхьара ешна, цхьанхьара Ӏамийна, цхьаммо хьехна йолу шаӀир хьа а вогӀий, базар дӀа а хӀоьттина, Ӏуьйранна сарралц баьӀнаш нах гондӀа а хӀиттабой, уьш цецбохуш, къамел деш говза ма барий уьш? Барий. Уггар чӀогӀа фасахьа, балагӀа йолу хан ма ю иза. Оцу шайн балагӀаца, оцу фасахьаца шайн чӀогӀа болуш болу Ӏарбой, оцу шайн чӀогӀа долчу хьекъалца царна Къуръан хьадоьшуш шайна хезчий, لا ريب عندهم. Кхеташ болу Ӏарбошна гурбахь цхьа а шеко хилла яц церан. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара дуьйцуш доций хаарехь. И АллахӀан къамел дуй, муьлхха а фасихь волу Ӏарбочунна хууш хилла. Абу ЖахӀил, Убай бин Халф, царна хууш ца хилла Къуръан Делера дуй. Дера хилла. Цхьа а шеко ца хилла церан цуьнгахь. И Делера хиларехь. Делахь Ӏинад, боьха куфралла ду царна дуьхьал тӀе. Зуккха шен метте хьадалор ду вай цунах дерг. Амма хӀокхахь, لا ريب فيه. Амма и шен балагӀатца, кхин оцу Ӏарбойн лугӀат кӀоргалленашца ца хуучунца, вадихь ма дуй, таханлера заман керста нах Ӏарбо мотт ца хууш берш, цара райб ю, шеко ю цуьнгахь. Царна боху, لا ريب فيه, цуьнгахь шеко яц. أنه, и Къуръан хиларехь, من عند الله, АллахӀера даьлла доьссина ду иза. АллахӀера и доьссина хиларехь, цхьа а шеко яц иза. إنه من عند الله، وجملة النفي خبر مبتدؤه ذلك والإشارة به للتعظيم. Бахьанца. Советичу. И хӀун ду иза? جملة النفي خبر لا ريب فيه. ألف لام ميم، ذلك الكتاب، ذلك مبتدأ дукха дуй. الكتاب аьлчи, бадалун ду цунна. لا ريب فيه، لا نافية للجنس дуй. ريب цуьнан исм ю. إذن فيه، في حرف جر، ها цуьнца جار مجرور، لا خبر ду. إذن لا ريب فيه, и жумла шайга шен махьаллехь, кху ма боху, جملة النفي, и ю хӀинца جملة نفي، لا ريب فيه. جملة النفي خبر ду, مبتدأه ذلك، ذلك الكتاب لا ريب فيه. ХӀара цуьнан жумла, цуьнан хабар. والإشارة به للتعظيم. Къуръанан ذلك الكتاب аьлла ишара яр للتعظيم, болх базбарна ду. هدى, нийсо хиллачу хьолехь. Эр ду вай кхузахь. هدى, нийсо йолуш, аьлла вай. Яъни هدى, нийсо йолуш. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى, нийсо йолуш, للمتقين, Делах кхийринчарна. Нийсо йолуш маца олу вай, Суютис ма-аллара, خبر ثاني хилча. خبر ثاني, шолгӀа хабар, ذلك бохучун. ШолгӀа хабар хӀара хилча, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. إذن хьал дала вай цунах. Цхьаболу Ӏелимнаха боху, هدى боху хьал ду цигахь. في محل نصب حال. إذن хьал деъча хӀун хир дара да? هدى, нийсо хиллачу хьолехь, للمتقين, Делах кхийринчарна. الصائرين إلى التقوى, Делах кхераре тевжинарш бу уьш, муттакъинаш. بامتثال الأوامر, омранашка тасабаларца, кхочушдарца, واجتناب النواهي, Дала ма де аьллачух ларбаларца, кхерабовларца. لاتقائهم, уьш кхоьрудара, بذلك, цуьнца, النار, цӀарах. Яъни Дала бохург шаьш ца дичи, Дала ма де бохург шаьш дичи, цуьнца цӀарга бахарна кхерарна. Такъва боху, кхо иштта маьӀна дина. إذن юха хаттар хьадоху: هدى للمتقين. Делах кхийринчарна нийсо ю Къуръан чохь. إذن хаттар дечо хаттар доккху, масала. Нийсо бусулбачарна, Делах кхоьручарна бен яц Къуръан чохь. Массарна а яц Къуръан чохь нийсо. Керста нахана нийсо яц. Къуръанца вай кхел йича нийсо хир яц керста нахана. Царна йогӀуш нийсо яц кху Къуръан чохь. إذن хас хӀунда дина муттакъинашца? هدى للمتقين. Нийсо ю иза Делах кхийринчарна. Делах кхийринчарна бен нийсо йоцуш санна аьлла ду-кх цигахь, дуй? ХӀунда? ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى لمن؟ للمتقين. Делах кхийринчарна. نعم. المقصود أنه هاد للمتقين. Юха хьажалахь, هدى للمتقين صائرين, элира-кх вай, тийсаш берш бу уьш, إلى التقوى, Делах кхераре, بامتثال الأوامر واجتناب النواهي. أصل التقى, кхерар, تقى бохуш долчу, хӀинца вай кхерар маьӀна даккхи-кх цуьнан. Аслу хӀун ду? أصل التقى бохучун аслу في اللغة, Ӏарбойн лугӀатехь أصل التقى боху قلة الكلام, къамел кӀезиг дар ду. في أصل اللغة قلة الكلام, къамел кӀезиг дар ду иза. ومنه قول القائل: التقي ملزم, олучун дош иштта ду, масала, лугӀатехь. يعني لا يتكلم كثيرا боху маьӀна. Дукха луьйш вацара иза, масала, аьлча санна. АллахӀ Дала боху кхузахь: هدى للمتقين, Делах кхийринчарна нийсо ю кхузахь. ما نوع الهدى هنا؟ Кхузахь هدى бохуш йолчун новкъа хӀун ю? هداية الإرشاد والدلالة. Нисбар, Дала тӀенисвар, Дала тавфикъ далар, и هدى ю иза. وهذه الهداية هدى للمتقين бохуш. АллахӀ Дала луш яц и шен пайхамаршний, элчанашний, царна тӀаьхьа суннатца богӀучарний луш йоцуш йолу нийсо ю иза. ХӀунда? فهم يوصفون بأنهم هداة من هذه الحيثية، هدى للمتقين хьадалийна-кх вай. Амма кхечу меттехь ма аьлла Дала: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Нийса хир болчу некъе нисбеш ву хьо аьлла, Мухьаммад, аьлла. يعني توضح وتبين وترشد. Хьо билгалдеш ву и некъ царна, гойтуш ву. Делахь хьо нисбеш ма вац и. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа а нисвиний шен дегӀаца? Я цхьаммо дас цхьаммо цкъа а нисвийр вуй, шена лаале? Хьуна лаар аьлла нислур вуй стаг, АллахӀна лаар ца вай. Изан цигахь вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, оцу стагана шена нисвала лаьа ца лаьа, и ду дуьххьара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я хьалха хилла болу пайхамарш, Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу тӀера вахьа дуьйладелча вай, цо ши кӀант Къабил хуьлуьйтур ма вацарий? Вацарий, ши кӀант вийна-кх цо? Яъни Адам кӀант вийна-кх цо? Ши ваша Къабилс ХӀабил вийна, хьагӀ лаьцна. Лаьттахь дуьххьара цӀий ма Ӏаний цо, иштта вон хуьлуьйтур ма вацарий, дас вацарий? Я Нухь, Ӏалайхиссалам, цо ши кӀант КанӀан, цо хи буха вахана хӀаллакьхилчарах хуьлуьйтур ма вацарий? Варий, шега нислуш валахьара и стаг? Я ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цо шен да Азар жоьжахате бахийтинчарах хуьлуьйтур ма вацара шега аьлларг хилча. Вацарий? Изан масалш дуккха ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен деваша Абу ТӀалиб, Абу ЛахӀаб, кхиберш цуьнан гергара нах ма бу уьш, деваша. Изан стаг нисбеш бу уьш, я Дала нисбеш бу уьш? Уггаре чӀогӀа АллахӀ Дала вайна делла долчу ниӀматах ниӀмат ду Дала хьо нисвар, нийсачу новкъа тӀе. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин. Оцу Далла вай дийнахь буса хастам бан безаш. Изан, ва амма Самуд, кхечу меттехь боху Дала сурат Фуссилат чохь: «Ва амма Самуду фахадайнахум фастахьаббул Ӏама Ӏалал хӀуда». А? Ва амма Самуд, Самуд къам ду-кх. Дуй? Фахадайнахум. Дала ша нисбира уьш боху. Ма хазихил хӀуда? Ма хазал хӀуда? ХӀара хӀун нийсо ю цигахь? Дала билгал нисбира ша уьш ца боху цо? Фастахьаббул Ӏама Ӏалал хӀуда. Оцу нийсонал бӀаьрзе хилар дукха дийзира цара. Яъни, и шайна йолу нийсо хьан ца ийцира цара. Иза емма яри царна, нийсо яри. Тавдихь йина царна, билгал дина царна, га гайтина царна, ай, цигахь лууш дерг хӀун ду? Фахадайнахум. Дала шен пайхамаршна ма аьлла. Дала ша уьш нисбина, фабихӀудахум икътади, церан нийсонца хьо нисло аьлла. Цхьатера дуй тӀаккха, Самуд къам нислари, хӀорш нисбар? ХӀан-хӀа. АллахӀ Дала хӀокхахь пайхамаршна, царна тӀаьхьа болчарна делларг тавфикъ ду, оцу шен нийсонна тӀехь латтар. Амма хӀокхахь лууш дерг аятехь: «Ва амма Самуду фахадайнахум, ай аршаднахум ва авдахьна лахум». Царна билгал дира ша, нийса дерг дӀагайтира царна. Изан, цо хӀун хоуьйту вайна? Нийсо цигахь екъалуш ю, Дала тавфикъ делла нийсо ю, Дала гайтина нийсо ю. Гайтаза бита ма ца битина Дала къаьмнаш хӀора къоме, «Ва ликулли къавмин хӀад», ца аьлла Дала Къуръан чу. ХӀора къоман уьш нисбеш верг ваийтина ша. Яъни юбаййину ва юршиду ва юваддихьу ва юфаххиму, кхетош, кхиош, дуьйцуш, Ӏамош, нахана бахкийтина Дала. ХӀара хӀокхахь лууш дерг хӀудан лилмуттакъин боху. Дала билггала нийсо хьанна елла шех кхоьруш болчарна, нисбарца, тавфикъца. А хӀокхахь вай юьйцуш йолу новкъа хӀун ю? Самудан елларг, кхечарна билгалйинарг, кхиерг, цуьнан новкъа хӀун ю? Дала нийсо царна а гайтина, и нийсо дӀагайтар новкъа ю вайн кхузахь лууш дерг: «Хьасала лахул ихтида ам лам яхьсул». Нисвеллехь, ца веллехь, гайтам гайтина цо. Гайтний? А хӀидаяту тавфикъ, иза АллахӀ Дала шена дукха безачарна, нисбала луучарна, оцу некъа тӀе бевллачарна луш ю. АллахӀна дика хаьа массеран дегнаш чохь дерг. Оцу некъа тӀе ваьлча АллахӀа луш тавфикъ ду иза. Уггар доккха Дала делла адаман ниӀматах ниӀмат ду иза, нисвалар. Дала нисбинчарах хилар. Иштта вайн ган ма гой нийсо. «Къад ярал хьакъа сумма ла юваффикъуху Аллаху субхьанаху литтибаӀихи кал яхӀуди ван насара». Царна ца го нийсо. Хьуна гуш дерг ган ма гой цара. Ахь юьйшург еша ма юьйшу цара. Хьо кхетачул кхетар ма ву иза. Масала, яздина хиларехь, некъ билгал хиларехь, дика хиларехь. Царна ца хаьара иза. ЯхӀудаш, насараш, уьш ма барий, сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вуй хууш, пайхамар вуй царна билгал ма хаьарий, церан дешначарна хаьарий, шайн дин девзачарна, билгал и пайхамар вуй хаьара, Дала и гуча ма даьккхара, يعرفون فوق، يعني، عرف أبنائهم. Шен берашал а дика вовзара царна. Шайн берашал а дика и пайхамар Мухьаммад вуй, Ӏалайхиссалам, хаьара царна. Оцу хьадисехь ма-хиллара, шайн берашал а дика вовзар боху хӀун ду аьлча, юккъера ихтимал ю-кх, бер цуьнах ца хила, стаг шен кӀант ву бохуш, цо иза ваха а тарло, цуьнан йоцуш, зуда гӀазйоьдуш хилла, масала. Иштта а волуш шен кӀант, цуьнан ву шен бохуш ца хила тарлуш дара, амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь цхьа шеко, оццул шеко яцара церан цхьа. Точно хаьара царна Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, элча вуй. Амма нисбеллий уьш цуьнца? Нис ца белла. ХӀудан, иза итлакъана хьадалийча, хӀудан лил муттакъин, Делах кхоьручарна нийсо ю Къуръан чу. Делах ца кхоьручарна, керстанашна ма ю кху чохь нийсо. Делахь хӀокхахь лууш йолу новкъа хидаяту тавфикъ. Дала нисбина, шу тӀехь чӀагӀбина йолуш йолу нийсо ю. Иштта и нийсо, Дала нисвина, чӀагӀвина, оцу некъа тӀехь сацийна йолуш йолу нийсо, Дала кхечанхьа ма аьлла: «Ва ман яхдиллаху, фама лаху мин мудилл». Дала ша нисвина, и тило стаг карор вацара. Шен нисвина, иза тилор вацара вайга. ТӀаккха Делах кхоьручарна, элира кхой, Делах ца кхоьручарна, яъни ца тешачарна ма ю кхунгахь нийсо. Амма и нийсо ца лоьхуш берш, цара Ӏадитина и нийсо. Царна йолуш ма яра, уьш цу тӀе ца баьхкина, уьш церан дегнаш чохь дерг шена хиъча, АллахӀа Ӏадбитина бу уьш. Оцу нийсонна тӀе уьш ца баьхкича, цара Ӏаддитчи, тӀаккха оцу тӀе ца баьхкина уьш. Амма бусулба наха и дин дезарца, и нийсо езарца цу тӀе гӀерташ верг Дала тавфикъ делла цунна. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн массо а дика ма дела. Иза хьаьнга тера ду? Масалан, аптеки чохь молханаш ду охьадехкина, духкуш, масалан. Ша цомгуш верг, ши стаг ву цомгуш. ХӀара цомгуш волу цхьаъ ваха а вахана, цу чуьра шен дарба хьа а эцна, цо и дарба лелийча, Дала цунах бахьана даьккхина, товелла-кх иза. Амма цу чу а вахана, и хьа ца эцначунна хӀун хили? زاد مرضه, цуьнан цамгар сов елира-кх. Иза хьал ду кхоккха вай дуьйцург. Яъни, هدى للمتقين. Делах кхоьручарна нийсо ю цигахь. И Делах кхоьруш берш тӀе а боьлхий, цара деш ду шайн дарба. Оцу Къуръанца. Вукхарна дарба ца хуьлу цунах, хӀунда? Царна ца деза и Къуръан. Царна ца деза и молха, и дарба царна ца деза. Изан и дарба ша, масала, и молханаш оцу аптека чохь долу молханаш хьадина охьадехкичи, оцу молханашна я Ӏоттар ю, цхьанне уьш цхьа а дарбане дац, уьш молханаш дац, хӀокхо ца леладора аьлла, яц дера. Лелийначарна хаьа и дарба дуй. Изан هدى للمتقين, Делах кхоьручарна нийсо ю Къуръан чу. Делах кхоьручарна нийсо ю Къуръан чу. Изан царна дарба хуьлуш ду цуьнан. فيه هدى وشفاء. Цу чохь нийсо ю, дарба ду Делах кхоьруш болчарна. هدى خبر ثاني эли вай, хьал дан мегар эли вай цунах. هاد للمتقين, Делах кхоьруш берш, нисбеш. الصائرين إلى التقوى بامتثال الأوامر واجتناب النواهي لاتقائهم بذلك النار. الذين, уьш бу-кх уьш. Делах кхоьруш берш бу уьш. يؤمنون, шаьш иман диллинарш. أي يصدقون, бакъдеш берш бу-кх уьш. يصدقون بالغيب, къайлаха дерг бакъдеш, тешаш берш бу уьш. بما غاب عنهم, шайх къайладелла долуш долу хӀума. من البعث, гӀовтта бархий, والجنة, ялсаманах, والنار, жоьжахатах. Изан тахана вайх Дела цхьаъ веш иман диллина Дала шен некъа тӀехь, алхьамдулиллахӀ, Дала тавфикъ лойла вайн массарна. Нисбелла болу бусулбачу нахана баӀс, джаннат, нар гиний, ялсамани гиний царна, жоьжахати гиний царна, гӀовтта бар гиний царна, велларг денлуш гиний царна. ХӀеттехьа цхьа а шеко йоцуш, لا ريب فيه, ма дарий Къуръан? Дарий? ذلك الكتاب لا ريب فيه. Цуьнгахь цхьа а шеко йоцуш иман диллира, هدى للمتقين. الذين мин. Муьлш бу уьш? Цхьа а шеко яц церан и Къуръан Делера хиларехь, цунах теша а тешна, Дала тавфикъ делла, декъа нисбелла уьш хӀинца, цул тӀаьхьа муьлш бу уьш? الذين يؤمنون بالغيب, къайлаха долчух тешаш берш бу уьш. Ялсамани. АллахӀ хир ю аьлча, ялсаманех теша, алхьамдулиллахӀ. Жоьжахати аьлча, цунах кхоьру, алхьамдулиллахӀ. БаӀс аьлча, гӀовттор хиларх теша, алхьамдулиллахӀ. Оцу хӀумано хьакъастийна вай вукху ца тешачарах. Уьш ца теша, цара أساطير الأولين, хьалхарчеран дийцина дуьйцуш ду уьш. Я мунафикъаш санна, масала, церан шукукаш ю. Хила мега, хилахь, хӀинца гӀо дац, хӀинца цигахь нислур дара иза, ца хилахь, ца хир иза. Шина ойла. يترددون, حائرين. Хьере тилла бу. عياذا بالله. إذن бусулба нах, لا ريب فيه أنه من عند الله تبارك وتعالى. Делера доьссина хиларх шеко яц. Уьш бу-кх уьш аьлла Дала юха царна куц далийна. И шех кхоьруш берш, и диканаш, Дала ша нисбинарш муьлш бу уьш? يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Ламаз деш берш бу уьш. يأتون بها بحقوقها. Шен дерриг хьакъаш санна ламаз деш берш бу уьш. ومما رزقناهم, оха шайна деллачух, أعطيناهم, Дала деллачух, ينفقون, харжъеш берш бу уьш. Закат дала дезахь закатца, тӀаккха кхидолу белхашца. في طاعة الله, Далла муьтӀахь хиларехь. والذين, юха Дала куц далийна бусулбачу нахана. Вайна куц далийна, алхьамдулиллах. والذين, уьш бу уьш, يؤمنون, тешаш берш, يصدقون بما أنزل إليك, хьоьга доссийначух, я Мухьаммад. Къуръанах тешаш бу уьш. لا شك فيه. Цхьа а шеко яц, тешаш бу уьш Къуръанах. والذين يؤمنون بما أنزل إليك، أي القرآن, Къуръанах тешаш бу уьш, وما أنزل من قبلك, хьол хьалха диссийначу жайнашха а тешаш бу уьш, أي التوراة والإنجيل وغيرهما. Таврат, Инжил, уьш доцурш, Шийса доьссинарг, Яхьъяга доьссинарг, ИбрахӀим сухьуфш, дуккха ду-кх уьш. Царах тешаш берш бу уьш, шен осле долчух. Яъни, АллахӀ Дала шен ослунгахь Ӏийсага доссийчух теша вай, Дауде доссийна Забурах теша вай, Мусага доссийна Тавратах теша вай, Шийсага доссийначух теша вай, Яхьъяга доссийначух теша вай. Дала шен муьлххачу пайхамарна тӀедоссийначу китабах шен осле долчух тешаш ду вай, Къуръан санна и Делан калам хиларх. Цхьа а шеко йоцуш, тешаш ду вай. Таханлера Библиш дуй уьш, таханлера Тавраш дуй уьш. Уьш шадерш хийцина ду. Шадерш хийцина ду наха. Царах вай теша дезаш дац, цу тӀера вай ма леха дезаш дац. Изан шен осле долуш дерг вайна хьадеъчи, шен осле бухехь Дала доссаш ма-дарра, и вайна хьадаьллахь, цара далор дац, и доьхна дӀадаьлла церан. И цаьрга пайхамаршка доьссина хиллий, цуьнца цара шайн къаьмнаш нисдиний, цунах тешаш ду вай. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة, эхартах, дуьнен чуьра араваьлча долчу хӀуманах, эхарт ду-кх иза, هم يوقنون, тешаш бу уьш, أي يعلمون, хууш бу уьш. يوقنون، يعلمون، أي يتيقنون، яъни يتيقنون. Якъин бохург ду. ЦӀена дог тешаш, цхьа а шеко яц бусулбачу нехан. Ша вала ма веллинехь, хӀара мархьала, хӀара дуьненан мархьала дӀа ма яьллинехь, ша эхарта дӀакхочург хилар, цигахь болуш болчу белхаш, Ӏазапах дерг, ниӀматах дерг, ялсаманах дерг, жоьжахатех дерг, хьесап дерг хилар, Дала дуьхьал хӀиттарг хилар, оцу хӀумангахь муха бу бусулба нах? يتيقنون. أي, Дала ма-аллара, بالآخرة هم يوقنون. Тешаш бу уьш, даггара хууш бу уьш. أولئك الموصوفون بما ذكر. И вай хьахийна долу и куьцаш шайга далийнарш, على هدى من ربهم. ХӀинца хӀокху хьадалий Дала, шайн Делера нийсонан тӀехь бу уьш. Яъни Дала тавфикъ деллачу тӀехь бу уьш. وأولئك, уьш бу уьш боху Дала, هم المفلحون, шаьш декъала хилларш. الفائزون بالجنة, ялсаманца декъала хилларш бу уьш, الناجون من النار, оцу жоьжахатех кӀелхьарбевлларш бу уьш. Дала цигахь, على هدى من ربهم, шайн Делера нийсонан тӀехь бу уьш, وأولئك المفلحون, декъала хилларш бу уьш аьлла ма ца дитина. И хӀун ду? أولئك هم المفلحون. هم хӀунда далийна, дамир ялийна? Ӏарбойн лугӀатехь муьлххачу меттехь калам татвил йичи, цо зияда хоуьйту, хоуьйту. وأولئك, уьш бу уьш, куц далийнарш. هم المفلحون аьлла, оцу фалахьан ша хӀинца чу боьхкича санна, яъни и фалахь йоцург царна яа йоцуш санна, декъала хилча. هم, иштта ала ма лури, وأولئك المفلحون, декъала хилларш бу уьш. ХӀан-хӀа. وأولئك, уьш бу уьш, هم المفلحون, Дала. Къамел дукха аларехь хӀун ду? И фалахь, и декъала хилар цаьрца ю иза. Царний бен йо йоцуш, хас йолуш санна, Дала иштта хьакхийра кхо иза маьӀна. أولئك المفلحون ца олуш, أولئك هم المفلحون. Юха гойту вайн Дала шен доккхий иӀжаз, беркате хир долу Къуръан чу хьахоуьйту.